desde aquella lejanía. Hoy por verte dueña mía, neno que me añembo ya, prorrumpiendo mi acento con el alma estremecida. Virgencita compasiva, epuaya acá. Si mi canto no perturba tu alma adormecida, despertad niña querida, Xeray Kuno Hueterí. No te ajenes de tu amigo que adora con vehemencia. Despertad pues tu inocencia, se tormento ejendumí. Aunque mucho he sufrido tu ausencia en los desiertos, nunca, nunca el pensamiento deje huishendaipe ay, porque eres tú mi estrella vespertina guiadora, que imagino a toda hora ay. Si me hallo desolado al más hondo cautiverio, me engaña el misterio, mamovendoro que hay, mas aumenta mis amores la distancia opresora, y la más perversa hora de Icatú y Xemhuesaray. Pero al fin llegó la hora que mi vida deseaba, esas horas alejadas, Xejehui y Ñemimbú, por los bosques más sombríos en rincones separados, donde nunca ha llegado Neñe en Xetupazú. Pero hoy la ingrata dicha me arrastra hacia tu lado, de un tiempo dilatado a Muajero Moanguecoy, pretendiendo esas miradas de tus ojos rutilantes, me pondré a tu delirante Yepiguay Xaropenoy. Largos años así pasaban en mi nido solitario, pensativo y misionario, cabizbajo en la tiniebla, sin la luz de nuestro cielo, sin ningún grato consuelo a sufrirme por él. Como ráfaga ondulante llego al pie de tu ventana, despertad joven lozana, Xeray Kuno Hueterí. Vengo ansioso ante tu planta para verte hoy siquiera, en tu reja hechicera Mondoko te llaga.